Om Swastiastu, inggih titiang Dayu Diastini puniki, malih kacunduk ring rahinan mangkin hari yang bagus niki nggih, sareng sami titiang atas nama seniman. Atas nama seniman puniki ingin meluruskan malih, ingin memberikan pemahaman malih ring pecinta seni sareng sami, terutama penari rejang puniki. Karena akhir-akhir puniki banyak sekali masuk pertanyaan ring titiang puniki indik rejang renteng napi. Niki rejang renteng malih, inggih, penari sareng sami, ibu-ibu terutama puniki sane seneng masolah. Memang dalam hal iki rejang renteng puniki masih proses, nggih, niki proses. Katakan saja proses. Dengan 2 tahun vakumnya kita tidak pernah beraktivitas lagi ngayah, latihan, rejang renteng dan rejang yang lain puniki artinya kembali lagi semangat untuk latihan, semangat untuk pentas. Kan sapunika ngayah terutama. Tapi dalam proses puniki mari kita sama-sama memahami bahwa rejang yang sampun rejang nika, yang namanya rejang ya wali. Nah, wali punika anggen napi? Ngayah ring dija? Ngayah ring pura untuk nis. Nenten untuk balih-balihan, bukan untuk manusia, nenten nggih. Elingang punika. Nah, yang titiang luruskan mangkin, terutama niki pertanyaan akeh pisan puniki saking pemirsa sami puniki lewat WA, lewat telepon, titiang inggih sami sapunapi wewalian sane patut Bu Dayu indik rejang renteng. Ring dija genahne jagi nyolang rejang renteng? Di mana ditempatkan rejang renteng niku? Karena masih banyak masyarakat, pencinta seni, terutama ibu-ibu niki, ibu-ibu belum paham. Inggih. Nah, titiang puniki ingin menjelaskan pertanyaan pertama puniki adalah wali, kenten. Ring wali punika tentu sampun iraga jagi nyolahang wewalian. Ring upacara alit, ageng, diastun madya. Ke sapunika alit, madya, ageng. Nah, sane alit dumun. Niki wenten ada tiga, sane alit dumun. Akeh pertanyaan Bu Dayu, titiang ngayah puniki langsung seketika disuruh mengayah rejang. Ngiring mangkin ring Saraswati puniki odalan iriki, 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 ngiring ngayah. Nah, apa yang harus kita lakukan? Karena kita tidak siap, kan? Kadang-kadang yen raga ngayah mrika punika kan nenten siap jagi ngerejang. Banyak pertanyaan puniki. Nah, tetepang menurut titiang. Selalu titiang berpikiran bukan untuk orang lain, tetapi menurut titiang, bukan menurut orang lain. Nggih, menurut titiang, minab peminah orang lain, pikiran orang berbeda. Ah, pang becat gen, tan kenapi, karena waktu. Kan sapunika, itu yang penting, waktune singkat, tan siap mapayas, tan siap jagi ngayah, mikirne ngayah. Yen menurut titiang, kalau kita ngayah di suatu tempat pura kecil, ring pengempon, misalnya ring kawitan, inggih, dalam sehari saja, nenten nyejer. Ngiring mesti mawaca putih kuning, mabusana putih kuning dengan rambut yang rapi misalnya. Inggih, nenten nganggen sanggul, tetapi rapi. Karena kita pasti mendadak akan disuruh menari rejang. Nika sampun busana putih, pastika sampun madaging sekar idup kan ngenten inggih. Jepun akatih nika. Pastika karena kita ke sana sudah ditahu bahwa kita itu penari. Apalagi sering nututin titiang, sering ngayah sareng titiang. Teh rejang renteng, solahang mangkin rejang renteng. Nah, karena keseneng, seneng sami kedaut sami untuk rejang renteng niki nggih. Nah, nika yang satu. Ring madya dan ageng puniki wenten tuntunannya, wenten dudonannya sapunika. Niki pertanyaan ring WA puniki, dudonan acara sane patut ring wali sapunapi Bu Dayu, terutama rejang renteng punika ring dija genahne. Karena banyak dipakai penyineb dan wusan muspa, kan. Nah, titiang luruskan iriki. Puniki nggih, rejang renteng. Nah, puniki kan rejang renteng puniki adalah pengembangan dari renteng sane wenten ring Desa Saren Nusa Gede, ring Nusa Penida, ring Desa Saren. Nah, irika ngerenteng, sedangkan rejang renteng Dinas Kebudayaan Provinsi Bali puniki sampun dikembangkan. Tetapi dalam pengembangan niki wenten batas, tidak berkembang sejauh perkembangan sekadi mangkin. Nenten inggih nenten. Tetep anu manut ring pakem, pakem wali. Niki sane tegasang titiang. Nah, kapertama yen iraga jagi nyolahang rejang renteng, inggih. Punika sane kapertama, pastika sampun rejang dewa dumun. Rejang dewa puniki akeh sane taun titiang nang taler nak bajang-bajang nyolahin, sapunika titiang Sepengetahuan titiang, sané uning titiang, Rejang Déwa punika solangan antuk nak alit-alit sané durung munggah duur. Yang belum akil balig, inggih, sané durung munggah duur niki, tegasang titiang. Dan busananya pun bénten pakemnya punika nganggén gelungan, masekar idup, inggih, masekar urip nika sandat, napi cempaka, jepun kan sapunika. Nganggén gelungan rejang, busananya putih kuning, melilitan, nganggén selendang kuning, metapih putih, kéntennya napi, kuning, wastrané kuning, kan sapunika niki Rejang Déwa dumun. Nah, sampun usan Rejang Déwa punika, wau mangkin puniki Rejang Renteng. Nah, kenapa Rejang Renteng ditarikan setelah Rejang Déwa? Karena Rejang Renteng sebagai pemendak. Nah, niki pemendak beliau. Rejang Renteng niki pemendak. Yén Rejang Déwa nika nuntunang Ida Betara, nedunang Ida Betara, ngelinggih Ida Betara, Rejang Renteng sampun niki sané kapertama. Wénten Rejang Renteng niki sané dados jagi solahang pada saat kembali saking beji. Masucian Ida Betara ka beji, mawali Ida Betara saking beji, tedun Rejang Renteng, disambut oleh Rejang Renteng punika. Mendak Ida, istilah nyambut puniki mendak, mendakin Ida Betara sané sampun mawali saking beji. Niki titiang tegaskan. Nah, malih wénten pertanyaan, bas akéh PKK-né kayun masolah pada saat ring upacara puncak karya, sapunapi cara membagi. Nah, niki akéh terjadi ring désa-désa niki. Karena saking senengé masolah mangda polih ring puncak karya masolah. Sapunapi cara kita membagi? Ring beji puniki, mendak saking beji satu, PKK yang satu, nggih, grup satu solahang. Sampun mangkin ring jeroan pura, ring upakara maci-aci Rejang Déwa, Rejang Renteng solahang ring melis. Nah, ring melis nénten dados ring nginep. Niki titiang garis bawahi, Rejang Renteng nénten dados ring nginep. Inggih. Sadurung sidakarya, sadurung muspa Rejang Renteng. Ring pada saat jagi melis, nika titiang tegaskan. Nah, yéning wénten rejang sutri sané wénten ring désa soang-soang, nika angkat solahang punika, ayahang punika, nika kapertama, wau Rejang Renteng sapunika. Tetapi tetap Rejang Renteng itu tidak boleh nginep. Rereh galah ri pada saat ring melis, jagi melis punika. Rejang duéné sané ring désa-désa, rejang sakral sané wénten ring désa soang-soang, solahang setelah Rejang Déwa. Nah, niki aturané. Bukan Rejang Renteng nika mendominir rejang-rejang yang lain, tidak. Nénten. Rejang Renteng punika sebagai inspirasi, motivasi dari kita semua dan mengingat bahwa di desa kita ada ndak rejang, wénten ten tari sakral, sané jagi unggah kita, jagi ungguh kita, jagi angkat kita, jagi solahang raga ring pura raga, ring désa raga. Nika sané kapertama. Nénten Rejang Renteng. Inggih, mangda nénten salah tafsir, wau Rejang Renteng puniki booming inggih. Seneng sami, cek marebut harus masolah Rejang Renteng ring dija dados genahang niki ring Wali nénten dados. Nah, niki tolong dipahami. Seneng dados, inggih, seneng dados nanging ngiring élingang ring dija genah Wali sané patut. Nika manten tunas titiang untuk Rejang Renteng puniki. Nah, malih wénten pertanyaan puniki. Busana Rejang Renteng puniki harus ndak sesuai pakemnya? Sampun uningang tiang sakadi nuni sesuai dengan tuntunan acara upakarané. Yéning mendadak iraga niki ngayah kan nénten mungkin iraga jagi masanggul sakadi piodalan sané nyejer petang rahina. Apalagi malih asasih sapunika ngeteg linggih inggih. Nah, nika nénten inggih. Nah, tetapi tetap mabusana putih kuning dan tidak boleh tembus pandang. Nika sané polos sapuniki, sané mebet, nganggén kuning, ring weténé kuning, ring duurné putih, selendang kuning, rapi rambutnya kénten. Nah, titiang nénten mapusung niki. Nah, minab sakadi niki, dagingnya niki mendadak menari Rejang Renteng kénten nggih. Nah, tetap nanti mangda nénten pikiran orang kok guyu-guyu ngayah. Nah, mangkin ring medsos kan sampun akéh puniki terjadi nggih, kejadian-kejadian nénten sadar kita mengunggah ring YouTube, mengunggah ring Facebook puniki, ring dija masolah niki, ados guyu. Nah, mangda nénten tari Wali nika anggén guyu dan lelucon. Nah, niki malih siki lelucon mangda nénten tari Wali punika anggén kekedekan. Nika nénten dados Tuntunan tari Wali pun, aturan menari pun sudah diatur iriki, yén Wali nénten dados bes anget, makenyem, nelik, sapunika ekspresi bes keras nénten. Inggih. Nah, karena kita punapi, Wali punika ngayah ring nis, ring Ida Betara, nénten untuk tontonan ring balih-balihan, kénten ring balih-balihan ngiring berekspresi di mana tempat ekspresinya yang full berapa persen harus berbusana wah, kan nika balih-balihan punika inggih. Niki sederhana ring rejang, ring tari Wali puniki inggih. Nah, mangkana wénten ring tetuek sesolahan ring rejang renteng, ring rejang-rejang titiang sané tiosan punika nénten wénten harus nelik masolah wénten. Pasti nyingakang ujung irung. Niki nggih, di bawah irung, pandangan kita ke sini. Nénten dados kénten masolah yén tari Wali punika inggih. Niki napi wasané punika? Niki wasané ngerana sika. Inggih, ngerana sika wastané. Pandangan kita tidak harus ke depan, tidak harus naik, tetapi di ujung hidung. Ngerana sika puniki harus tunduk sedikit, gerakannya sederhana, nénten dados madaging ica irika kejengak, kejengit, masolah sapunika nénten dados, tidak boleh over. Inggih, artinya kita fokus kusuk kénten, sesuai dengan filosofi busana yang kita gunakan. Sampun sering titiang kénten ngulas tentang filosofi makna busana ring rejang titiangé, napi artiné punika sami ring busana, itulah Wali. Inggih. Inggih, semeton titiang sareng sami, asapunika dumun sané uningang titiang, dumugi wénten galah malih, iraga kacunduk malih ring rahina sané becik taler. Sinampurayang titiang yéning wénten atur titiang sané nénten munggah ring kayun, titiang lungsur ampura. Inggih, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.